Ad nelḥu. CHU, l'espace donneur de sang. Xedmen un petit jardin dakini, en même temps, wid ara d-isekksen idammen, zemren ad ruḥen ar dihin, d ṣṣeḥ. Ad iniɣ kan belli le CHU yesɛa tout un centre de collecte de sang, hein. Nexdem-d d'ailleurs une vidéo fell-as di la chaîne-agi-nneɣ. Nexdem-d une vidéo fell-as. Yezga-d rrif, yezga-d dans une zone isolée, lḥaqiqa, hein. C'est une zone isolée complètement. Yella niqal dakini daxel l'hôpital. Umbeɛd beddlen-as amkan nniḍen. Wwin-t rrif l'ancienne gare. Sɛan une structure dinna d taqdimt. Wwin-t ar dinna. I lweqt-nni yella directeur-ines Mass Yeḥya Crif. T-idker Rebbi s lxir, d argaz lɛali, ixeddem. C'est un bosseur, c'est un travailleur, il est respectueux, ttsellimeɣ fell-as dɣa c'est l'occasion imi t-id-nuder. Donc, wwin-t ar dinna, mais c'est isolé dinna. Ur ẓriɣ amek ara d-jemɛen idammen deg umkan dinna. Ama yiwen mḥettem, neɣ c'est organisé, un groupe organisé, zemren ad iruḥ ar dinna, bac ad yuxem, ad ikkes idammen, ad yefk idammen. Surtout ad yefk idammen. Bien sûr, wid yettwaḥerṣen, ma sɛan des malades neɣ ayen, zemren ad organizin iman-nsen, ad ruḥen ad fken idammen i lmalad-nni deg umkan-nni. Mais sinon, kan akka un donneur de sang mebla, amek i s-qqaren, une organisation, ur yettruḥ ara ar dinna. C'est isolé. Ttwaliɣ dakini rrif la direction générale n CHU, atan xedmen dinna un petit jardin, un petit espace, c'est un jardin, en même temps d amkan anda zemren ad d-yekkes yiwen idammen. Donc voilà, wakini d le centre-ina, bon, ur t-id-nfilm ara, d iḍ, d ṭṭlam, d aynat. Mais neṭṭef-d kan aynat-nni. Muqlet takini, tteswira-yakini.